Nang sajina do kok thangka. Dai rikha tako takhumno. Ani rignai nahaka hai phano nogo thang phungnai do. Hingke oro basi. Good morning, Lily. Lily, good morning. Phung kaham, hai hai no tini kwtal vlog o lamsogo, tabuk hingke chwng ayang twi jodi thanai, wak tukuo, rignai kaisa tak rimani, hingke a rignai rok nahanai, hingke nogo phunuknai tei twlangwi thanai. Khasiya Mongol BSF camp o sokpaikha. Ani logini borok hingke ATM o rang tikhlai nai tongo. Iko. Phung aisiri siri bwla hinkhe scooty rok kakha hinkhe kwchangya de ba. Hinkhe aboni bagwi hai khlai dula si chumui mana sio. Abo bunsile kwchang bara khlai kwchang. Tabole chwng Twidu bazar lai phaikha, Twidu bazar asiri siri bwla kaham khe choliya kho aswk. Hinkhe chwng tabuk iko Watuku para digi o thangwi tongkha. Thikna nangnai ta hwno. Kisa kwlangwi je thangsak twlangnai tei scooty. Sobiliya hinkhe scooty kwlangma thangnai. 2000 years later. Hinkhe chwng o jaga bo scooty tonwi rikha iko. Chwng tabuk khe himchinai. Himnani pala hai kha ta tak khai. Ani logini borok bai bo hinjakna kirio. Video sak sak de nang oro le tongno thanani lero bo office lama nang bo. Beba nahari mana cha hwno kiri kiri boi. Ni ka thangwi tongmo. Bapre, ani le juta si thangkha o ko kisisa. Kisi hai wngkha. Bini mobile anaro. Ba, mai se ham tongkha bwle. Obo ban rok sing kha nai be. Ban jaga o mai bori kha ta. Chao bong no bo. O kheto rogo samsa ta se da sida. Ha? Asa jana. Ba, muitu rok bo nahar kwbangma ibi. Ha? Obo a muitu wngkha se. Oro jaga ma parang no. Nwng haphrang khe hama kebe. Ani o nangna kiri bile ang bo. Oi! Bahar kata. O, kubun ta, tuma hwno. Bwsa na, o, bwsa bisi nai maliya twi kiri bwla na. Bwsa phai maliya ta. Twi kwrwi wng thangkha bwla. Oro kaisa rijak wngkha na boundary. Maisa na kiri borok boundary ri toni rikha. O ma. Mar wngkha. Oi, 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 oi. Tabuk no bachwi song o jaga sogwi nai, o bachwi hinkhe ani ringnai tabuk. Rocky, Rocky, Rocky. Iko mo hwnkhe lili bwsa. Tong lila lila khe tong tiri. Rocky, koboi bwla omo hai swi koboi wng sikhe. Rocky. Chini nogo Lily kwrwi da, obo hwnkhe Lily ni bwsa bachai song oro borok tong ta. Rocky, Rocky. Omo khe oroni bwsa ta na? Dol wngnai tongkha ta Rocky. Thaipa kirijak ang swirokno hwnkhe. Oboni mung khe twma? Mereng. Mereng? Oh, nwng mereng da? Mereng. Mereng bai Rocky, umayoi. Khatangjakma hai wng tongna. Papa re. Oi, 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 wngkha ang kirijakha. Rocky, mereng Rocky, twma wnglaikha. Takhini rok thangkha waisa. Bapre. Takhe bachai no waisa. Hamjakha hai de. Wngkha, wngkha, achuk de, achuk de, achuk de, achuk de, achuk de, achuk de, achuk de. Wngkha tong si de. Achuk de, wngkha, achuk de, achuk de. Achuk de. Wngkha. Nwng ba o ba mal mata hamjaknai ba na? Bwsai bwsai pasi maya. Maya ma wngo na. Nijini jangni chai tongnai ba maya ma khlai. Bwsa swk si na, bwsa hai khe nang koi ma tong ya jeba. Nahala ako ayang. Hamwi thangkha ani kikrok tola. Mane nahala ako hai rok. Ang kikrok tola hamwi thangkha. Hei, nwng aro bora hamwi tong hosa. Bacha de. Sinija. Moko no joto mani. Nanda khatang jakha. Ha? Khatangwi tong rini. Bo khai hamjak thaya bisi baswi. O rangchak. Anda slak tongkha. Ha? Anda slak tongkha nwng. Oi. Nwng tini wari wari khlaiyo. Mayo. Rocky, nwng aswk da khasi tongkha? Painai ta. Monya rok kwrwi kha da tongo? Thwi thangma kha. Oh. Oh. O twi tangwi ba am hai rok bisi tiki thaya na ba se thwi thango. Monya thwi thaka hwno ba se ni. Acha kau kwrwng na. Ha? Abo hai monai ni glai. Khikrok kuphung thang. Khikrok kuphung thango. Tama hwno. Wngkha bwikha baksa sao. Uborok ni oko omo hayo kuphur wng thana abo khagwi khibina nang. Lily ni bwsa bo naithok cute wngwi tongo na guys, naila bwswk naithok khunju bayang bayang. Mukthango teibo naithogo bo. Ekdom torsai phaima jora bwla ekdom naithok wngwi tongo. Maya se nangwi tongo chini nogo se achaiwi torwi yakwi thangmani ba. Rocky. Rocky, nwng chwla hamchukha na Rocky? Nwng chwla hamchukha? Mereng, thani, thani, thani. Mereng bai Rocky. Khitum khai tongmo nugwi de nwng? Mokha mereng pho. Mereng. Mereng. Ani rignai nahaka hai phano nogo thang phunuknai do. Hwnkhe oro bachwi kaisa wngkha ri swngjak tagwi tongo. Hwnkhe abo kisa naibaidi. Ba naithok ble. Naithok bachwi ang se tangna mung tongo tei kaisa. Ang ta belai jori bangmani se tamo hamjak lang. Jori kom ri man. Nijini sachi abo borok jori kwbang hamjak. Belai jori bang hangka. Nijini sachi am to. Chanaya songwi thangdi o jeta khutungni colour nangkha buthari siri. A jori mang chwng sai hinda. Jori mang chwng sai. Naithok. Mukai ko hamjak sa. Ayang babai na. Ha? Ayang babai da. A lama da. Ai basai. Obo seno rohor hai de. Atama hingga ma bona? Ata phol se na. Aha, baksa sorpa bo tong na. Sorpa bo ma hinna basai. Pathra kuthra. Oro kisa pathra ang ta. Hai pano kisa bisingo kam hayung tong na. Thwi thang kani sorpa bo pha. Omo khe ata phol ta. Kisa motom ku. Bahai wng ta na motom wngwi tong. Eko basi bini o rignai no sasuka, naithok suka. Chwna suka yang bo khwtwng khatok kata. Naithok suka. Rom de basai. Mwtai wasri rok khlai ma hai ong ya sini obo. Naithok ka. Bapre, kwrwng no basai bo. Ba, khatorwi ma nai de bo na colour kha, swng tani. Oma, oma, oma. Corona bo kiri. Kan basai ni sinda rok bai rignai tangna kwrwng na. Soba soba tangnai tong iko basai tangnai do anaro norok comment khaibai ta. Hingke ang jogajog khe rinai. Commission chalai de. Ha? Se phone chakha na ba se jogajog khe rikhe ba. Chwng basai song oroni thana bagwi ongkhorkha nokhlao sokpaikha. Hai phano kok paiya logini borok kok sai tongo. Haino ongkor jaga simi thang khlai kha ta. Ma kirim thangnani sa kirima jaga simi tong hwnba ba. Ai thangna basai. Phai tong ta sa. Ih, kebong musuk nana ba. Pa, sira naithokma khe wngkha khana. Huh? Naithokma khlai wngkha rikha borok hogwi. Bong borokni nabo borok rabat kaina phi ko. Ha? Pahar kuchukma wngwi tongo na? Naithokma. Agi andar sok kai aro. Oh, yang tola khe twi, hingkhe yang saka o pahar hingkhe bo tong tongma wngya. Thangwi tongkha ta chwng. Omo hai pahar rogo bo tongthogo, oro kuno duson wngna bo kwrwi hai de na. Soba basai de. Oh. Thum no khlai hwnde. Pilalani bini P quarters o nogo hapai kha chwng samung nangwi. Chwng borokni o jagani iko takhum masa pai tlangkha, takhum chwla mwtai rinani bagwi. Ani mani sakni mwtai rinani. Chwng hamani pore hinkhe iko sokpaikha ani buprangjwk Sabu hwno bono khai to bo agi rogo bo ani vlog rogo nukjakha. Hinkhe bo chwngno alele norok khe tabuk ma thangsinai hinwi tongo. Hinkhe ba borok khe teisa ulo phaina bo. Teisa leri okhornai te borok hinkhe. Chwng hinkhe tabukno okhorsinai. Iko yango hinkhe narikra dap phalna hinwi phaio. Ani buprangjwk songni nok ganani bono chwng mama kwlaio. Hinkhe ani logini borok dor pai tongo, nwng bwswk kai rina ba hinwi. Hinkhe total oro koita jani tongo, 10 ta da hinwi bwswk bo tongo. Hinkhe dor pai khe khapikha hinkhe twlangnai ta. Hinkhe chwng nogo kiphilkha iko ani kwcharo nukha norok takhum, takhum paimani, takhum khe kisa norom tutu kaliya de ba, hinkhe bono chini khuri o kaisa twima phaisio ang khebwi, hinkhe iko kosto kosto khe se ang video khlainai borok jaba video chagwi tongo, takhum no twinai video da chaknang tongo guys. Nogo sobaikha tabuk le iko scooty ni ongkhorkha. Tabuk khe takhumno dai rwsinai nok bisingo. Sarigo hwnkhe mwtai khlainai. Chini nokni mani sakni. Than. Than. Tong siring kha, than, thinang adar nai do. Tong de. Tong di bisingo. Bisingo hapkha. Wngkha takhum hwnkhe to phataro no o je wngkha kwrwi de, agi lili song chopmani ya jaga dai rikha. Hwnkhe kaisa gotona wngthaka nono sabon do. Aswk rw nakho. Gunda rok tiha jaya kho, bapre mar wngkha. Tam wngkha saida man. O scooty ni ongkhorkha. Mairok chawi akoi tai pilalani bini P quarters song nokni. Hinkhe ayang o gari ta, gari wngkha mama songni gari o mama song thangjak ya diba, sabi ya song, hinkhe borok to mai chai se phaina po. Hinkhe ba gari o wngkha dadi hinwi sai rw kha ta. O wngkha paima narikra dap, hinkhe narikra dap danani hinwi thangkha. O didimoni, phiyar gari. Ekhone dukse amra barite. Ei didimoni phairika. Hinkhe ba iko guys, thinang sajina do kuk thangkha. Tabuk khai norok no sai khna sinai, bahai khe accident wngkha. Iko tasing bo nukha na norok kubjai kubui thangkha. Hinkhe ri bo kisa kichik kha, ri bo phunukgano. Iko ri kichigwi thangkha. Bahai khe accident wngkha hwnmale, wngkha pilalani bini pisokno habwi chwng mai chaya de bana, hinkhe mai rok chaya koi paiwi wngkha, wngkha bongno ganani ta, wngkha Bindiani bini baba, wngkha phalna bagwi phaio. Wngkha narikra dak, hinkhe narikra dak pailaikha, hinkhe pai paiwi mama songbo thangjak bwla, hinkhe sabo chong ta, hinkhe gari bo dari hinwi nai, wngkha sai rwkha ta, hinkhe ayang twi guri phaina hinkhe ba, chwng to scooty bai thango, hinkhe ba gari bo dana hinwi phaikha, hinkhe o je phalnai Bindiani baba bo khai o je wngkha twijak ta, narikra dak, hinkhe bo ayang twi khe thangkha, hinkhe chwng ayang twi khe thangkha. Hinkhe lama jani jani lama tong ta bo. Kaisa khe wngkha tei kisa shortcut, kaisa kaisa guri, chwng ayang gurima twi thangkha, scooty tubujak ba. Hinkhe amse wngkha aro thangwi bwthagwi kha, hinkhe iko pilalani bini baba khe gari khulukna hinwi scooty bwthakha, hinkhe bo bwthagwi ongkhorya kho ta, hinkhe ang bono romwi ongkhorna naiphuru wngkha o je scooty yak rimani kwrwi da legar, hinkhe ah jaga se kwchao siramo, hinkhe takhum bo khepjak te, kaisa nang takhum phunukya de abo, takhum bo ek side o yang digi digi khepjak, hinkhe ba ekdom obo kwchakha, hinkhe brup saka jena ekdom sorok pisok kwlai rikha ta, hinkhe ba takhum bo yok langkha, hinkhe ani mathiya bo kaisa kiringsa bai langkha. Hinkhe hai khe yak bai bo hai khe kuk langkha, hai khe sungjakha ta hinkhe ba kugui thangkha ta. Pis bwla hinkhe ekdom wngkha wng tongo. Tha tha kwrak hinwi hinkhe kugui thangkha, hinkhe aswkno aswk ta belai wngkha wngliya, tobo yak kukha ta. Hinkhe o mathiya ta ang o swkang kheno hinwi tongo ta, pa ani mathiya onek tiki sukha hinwi. Ani je buprang kusu kwrwi de hamu, boni kaila bwrwi phuru paima se. Wngkha hamu, hinkhe bini bai ta tei chwng mai chai phaimani abo wngkha. Pilalani bini pi kotor, hinkhe bini pi bwsa kaijakya sini ang masa khlaiwi Teliamura bazar thang paimani. Prai iko taklai Jesu mas paikhe 2 bosor wngnai kha ta. Hinkhe amse o swkang hin tongo ta, pa tiki sukha ani mathiya le hinwi amse ta tini kha chwng kiringsa bai langkha na de. Tei tang kha chwng tei. Hai khe se borok mungchini phara phaio na. Dibor kaham guys, jotono no. Hinkhe taisingo ang norokno ani rignai kwtal phunuknani post bokha. Hinkhe tabuk norokno ang ani rignai kwtal phunuknai. Ang aswk ayango thangwi phaimani, accident rokni phaimani, accident bolte niji niji phano tobo kwlaiwi yak rok kukha bwlai, hinkhe abo kaisa accident no hai de na guys. Hinkhe tabuk norokno phunuknai do rignai kwtal. Iko guys, ani rignai kwtal. Obo hinkhe Koloi rokni traditional dress, rignai takhum twi hino. Ko, nanya bai de, na naithok jabai kha guys, sabai de. Ko. Kana aka phunugan. Nukbai kha da guys. Hinkhe tei kaisa kok tongo do guys, ang nono sawan do. Chini nogo bo jagani bo phaiwi amo ba sopaikha, ang uanasukha. Hinkhe ang nono ta phunuknai do, tamo sopaikha chini nogo. So guys, floor o kwlaijak, kol konai nai beberi. Obo tamo nai bela biri thuntaya da guys, Jugantor biri. Hinkhe obo biri chini nogo bahai khe sopai tongphaikha, alo uanasukha, ani logini borok bo kunu phano se nwngya biri, cigarette, hinkhe kunu nesa phano ta nini kwai phano se bo chaya, hinkhe bahai khe ani nogo bo bahai khe sopaikha, alo uana hinwi uanakha, bahai khe biri tukra bo oro sopaikha. Ko ayang hinkhe janala, ayang janala twi da, ano da chekla kha ma aswk khitarwi rohorkha le buji maliya. Hinkhe guys, norok bo nugwi mankha na ang biri kosok phunukmani. Hinkhe bahai khe chini nogo ba biri kosok sopaikha, chini nogo to kebo phano cherai rok bo to cherai si. Hinkhe wngkha okra hinkhe se khogwi phano manna, hinkhe bo to cherai 12 bosor, 13 bosor siko ani bwsla okra bo, hinkhe ani bwsai to nungya nungya. Hinkhe bahai khe oro biri kosok sopaikha, o biri kosok nugwi ama bo se uana si bwle. Hinkhe o biri kosok nugwi uana mani bagwi ang tini tei vlog khai maliya. Hinkhe o vlog aswk jora tini wng sinai, teisa kwtal vlog twi phai tongphio. Hinkhe biri nukmani bagwi ang tei tini vlog oro mwthak sinai do. Tata.